Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão tempu badak sei tun direta hodi buka solusaun ba problema disputa rai iha segmentu Naktuka, sub-rejiaun Nitibe, RAEOA. Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa halo ona audiénsia ho ekipa Gabinete Fronteira Terrestre hodi diskute kona-ba asuntu disputa rai iha segmentu Naktuka, sub-rejiaun Nitibe, Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tersa-feira ne'e, liuhusi plenária, membru Komisaun B, atuál deputada bankada Fretilin, Cristina Rebelo informa, xefe negosiadór prinsipál ba fronteira marítima no terrestre, atuál xefe governu Xanana Gusmão, konfirmadu sei tun direta ba terrenu, hodi buka solusaun ba problema ne'ebé komunidade Naktuka hasoru hela. Nune'e deputada husi bankada Fretilin ne'e sujere ba governu atu halo uluk konsultasaun rona sosiedade sivíl, akadémiku no entidade relevante sira-nia hanoin, molok asina tratadu fronteira entre Timor-Leste ho Indonézia. Indonézia. Bazeia ba rezolusaun governu númeru 22/2018, de 5 de dezembro, ne'ebé nomeia atuál Primeiru-Ministru, señór Xanana Gusmão, nu'udar reprezentante espesiál no xefe ba ekipa téknika governu nian ba delimitasaun definitiva ba fronteira terrestre. Ekipa téknika husi Timor-Leste hahú servisu barak hodi ko'alia ho parte Indonézia nian kona-ba fronteira terrestre entre rai rua ne'e. Maske nune'e, besik la iha informasaun ne'ebé mak publika sai kona-ba konkordánsia sira ne'ebé ekipa rua ne'e hala'o ona. Inklui la halo konsultasaun ho entidade sira hanesan akademia, sosiedade sivíl, no mós Parlamentu Nasionál rasik, nu'udar órgaun soberania ne'ebé iha peran fundamentál hodi aprova no mós fó sai akordu no ratifika tratadu no konvensaun internasionál sira no halo lejizlasaun kona-ba rai-ketan ka rai-tean nian. Infelizmente, depois de Komisaun B Parlamentu Nasionál halo sorumutu ekipa negosiadór Timor-Leste nian, ha'u hetan mós informasaun sira katak afinál negosiasaun ida-ne'e lori hela potensialidade boot ba Timor-Leste hodi lakon nia rai rasik, mais ou menus 270 hectares iha área Naktuka, RAEOA. No ida-ne'e seidauk inklui mós poténsia lakon iha área soberania balu iha parte Bobonaro no Covalima, ne'ebé sei halo povu ki'ik barak sei lakon sira-nia natar, sira-nia rai lisan, no lakon mós poténsia ekonomia sira seluk iha futuru. Nu'udar reprezentante do povu, se ha'u haree ida-ne'e, ha'u hakarak hatete katak rezultadu de negosiasaun ida-ne'e bele mós karik viola tiha ona artigu 4.3 husi Konstituisaun RDTL, ne'ebé hatete momoos katak Estadu labele taka matan ba timoroan nia rai rohan ida, e ba direitu soberania ne'e nian hala'o, hodi la halo aat ba ratifikasaun kona-ba rai-ketan. Nune'e iha biban ida-ne'e, ha'u hakarak atu hatete ba ekipa negosiadór sira katak la'ós urjente ba Timor-Leste atu aprova akordu Indonézia, bainhira kestaun sira hanesan direitu povu ba rai, rekursu sira ne'ebé durante ne'e sei uza hamutuk entre komunidade rai rua ne'e seidauk define no di'ak no justu. Nune'e ha'u Enkuantu deputada bankada CNRT, Natalino dos Santos reforsa, xefe governu Xanana Gusmão sei tun diretamente ba Naktuka hodi buka solusaun ba problema ne'ebé iha. Natalino konsidera deklarasaun hirak-ne'e tenta atu destrui prosesu asinatura delimitasaun fronteira terrestre entre Indonézia ho Timor-Leste. Prosesu ne'e delikadu i kompleksu, 22 anos maka bele hetan solusaun. Tanba ida-ne'e deklarasaun sira-ne'e ha'u sente hanesan atu hakarak tentativa atu destrui tiha negosiasaun. Iha ba hatete dehan katak maun boot rasik sei tun, sei tun ba, sei rana atu esplika. I prosesu ne'e naruk, prosesu ne'e wainhira ema, rai-na'in, lia-na'in, liurai sira Oekusi partisipa iha prosesu hodi hamutuk ho ekipa rua ne'ebé halo servisu. Tanba ne'e ha'u husu ne'e kestaun sensitivu, husu para kolega sira kalma, i maun boot preventivu sei tun ba direta iha Naktuka, sei rana Oekusi, atu halo esplikasaun ba povu iha ne'ebá. Entretantu, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo la pronunsia detallu kona-ba asuntu ne'e, tanba ne'e kompeténsia xefe negosiadór prinsipál nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.